taugakerfið, heili, mæna og taugar. Taugakerfið er leið líkamans til að flytja skyn og hreyfiboð. Það skiptist í tvennt, miðtaugakerfið sem er heilinn og mænan og taugakerfið sem eru þær taugafrumur sem liggja frá heila og mænu. Við skulum skoða úttaugakerfið fyrst. Hlutverk þess er að flytja boð til og frá heila og mænu til líkamans. Miljónir taugafrumna eins og sjást á myndinni tengjast og í gegnum þær fara taugaboð, rafboð. Taugarnar eru langar frumur sem eru með frumuból og langan hala. Boðin fara í gegnum griplur á bólnum, eftir halanum í gegnum taugamót í griplur á næstu taugafrumu. Þessar taugar flytja boð frá heila og mænu út til líkamans í gegnum tvenns konar taugabrautir. Sjálfráða taugakerfið og hið ósjálfráða. Sjálfráða taugakerfið er kerfið sem við stjórnum, kerfið sem segir vöðvum að draga saman og slaka á svo við getum gengið eða hreyft okkur. Ósjálfráða taugakerfið er aftur á móti ekki okkar valdi. Það stýri meðal annars hjartslætti okkar og öndun. Hlutur sem ganga án þess að við þurfum að spá í því. Ímyndið ykkur ef þið þurftu til dæmis að melta sjálf. Ákveða að íta fæðinni neðar í garninar vegna þess að þið væri búin að taka upp næringarefnin sem þið þyrftuð. Á sama tíma og þið væri að spá í þessu, þá væri þið að anda, láta hjarta slá 70 sinnum á mínútu og kannski að horfa á sjónvarpið. Þetta væri nokkuð flókið ef þetta væri ekki ósjálfrátt. Miðtaugakerfi samanstendur af heilanum og mæninu eins og framöfu komið. Mænan er hálfur metur á lengd og liggur í holrúmi í hryggjarliðunum frá heilanum niður í búk. Mænan sér ýmis viðbrögð, þannig að ef þú til dæmis brennir þig eða rekur þig á, þá fær mænan boð það strax og sendir strax tilbaka boð að kippa líkamshlutunum til. Leið fær heilin vitneskju atvikið. Þannig grípur mænan inn í svo skaðin veri minni. Þú sért ekki bara chilla með höndina á brennandi heitri hellu. Heldur kippir henni strax frá. Þetta eru ólærð meðfætt viðbrögð. Svo eru einni til lærð viðbrögð. Þegar þú hefur til dæmis lært að hjóla, þá hreyfist fóturinn ósjálfrátt á réttan hátt, fram og aftur, upp og niður. Þetta eru lærð viðbrögð. Heilinni stjórnstu líkamans. Gæskan og ástin koma ekki frá hjartanum. Allt sem þú ert og getur orðið í heilanum. Heilin skiptist í hægra og vinstra heilakvel. Litla heila og heilastofn. Stöðugt vera að rannsaka heilan og þrátt fyrir allt sem við vitum hann er margt sem við skiljum ekki alveg og margt sem við eigum enn eftir að uppgötva. Viss svæði í heilanum stjórna ákveðnum þáttum hjá okkur. Til dæmis heyrnarsvæði rétt innan við eyrun en sjónsvæði aftast við hnakkan. Jafnvægi síðan í litla heilanum, tengingar milli taugafrumna í heilanum eru það sem mótar okkur og stjórnar okkur. Þessar tengingar geta verið á mismunandi hátt og það að hvernig þær eru og hvernig þær breytast ástæðan fyrir því sem við munum, það sem við kunnum og það sem við gerum. Vita að hugsanir okkar og gjörðir geta móta heilan og sama hátt og heilin mótar þær. Einnig er það þannig að engi veit fyrir víst hvernig þessu sambandi milli hugar og heila háttað. Þótt menn hafi velti fyrir sér að töluvert vísindalegu kappi, þá vitum við þetta ekki ennþá og jafnvel eftir 400 ár, þá erum við ekki með þetta á hreinu.